Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser une recette. Pour commencer, nous aurons besoin d'un morceau de gingembre et deux feuilles de laurier, deux clous de girofle, « 25 centilitres. Eau bouillante. Laissez reposer pendant 15 minutes. Curcuma. Je mélange. Sirop miel. Sirop miel. Je mélange. Voilà, notre recette est terminée. On se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye. À la prochaine. Abonnez, partagez, cuisine. Partagez avec tes amis, ta famille, tes camarades. Bye. À la prochaine. Se retrouve dans une nouvelle vidéo.